Pernah kita mendapat cerita dari seorang tuan guru. Tuan guru yang sangat masyhur, murid sidin masya Allah puluhan ribu. Beliau pernah menceritakan kepada kita bagaimana karomat Habib Ahmad Tempel saat batamuan dengan Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad Bilfigih Malang. Habib Abdul Qadir kan ahli hadis, orangnya mamnu' tadkhin, anti rokok, Bib. Anti rokok. Habib Ahmad Tempel, rokok sambung puting. Dua Habib yang berbeda betamu. Ayo, kaya apa nih nang terjadi, pian? Pas betamuan, jar Habib Abdullah, "Mamnu', mamnu', Bib. Matiakan rokoknya." Mati Habib Ahmad ai. "Habib Abdullah, nanti kalau saya matikan rokok, ente mau nggak angin ribut?" "Enggak lah, Habib, enggak mungkin rokok dimatikan angin ribut." Pas imbah Habib Ahmad Tempel mamati'i rokok, ribut. 40 hari lah, 40 hari, catat tanggalnya baik-baik. Insya Allah aja. Ulun guru jua mamadahi, hadangi haja sidin, ada tuh dikajuti Tuhan ikam. Tapi sabar, 40 hari, 40 hari sabar. Ih, liwar ujiannya pian, kada kuat iman ngintu. Hanyar 10 hari, asa lapah dah aku aja. Maka rawinya ada bulih diliung. Full sabarataan dibaca. Basyair lah gurunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail, ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad as-sirril masun wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumi yub'atsun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, malam hari ini banyak sekali berhadir di hadapan kita. Ampun maaf, ulun tidak menyebutkan nama pian satu persatu, namun tidak mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian-pian barataan. Yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, malam hari ini pun banyak berhadir di tengah-tengah kita, dan ampun maaf jua ulun kada manyambatakan ngaran pian satu persatu tanpa mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian barataan. Para tokoh-tokoh, para pejabat pemerintah yang hadir, wabil khusus pembakal paramaian yang tadi barusan menyampaikan sambutan kepada kita barataan. Hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan sabarataan yang hadir, sebagaimana banyaknya turun air hujan pada saat ini, Allah Ta'ala berikan sebanyak itu pula rahmat kepada kita. Allah Ta'ala berikan sebanyak itu pula pengampunan terhadap dosa-dosa kita. Dan Allah Ta'ala berikan sebanyak itu pula rizki yang halal yang akan kita dapatkan setelah kita pulang dari majlis ini. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, malam hari ini Allah takdirkan kita berkumpul untuk memperingati haulnya para aulia. Tertulis di sini sangat banyak nama-nama aulia yang diperingati haulnya pada malam hari ini. Semuanya itu atas izin Allah dan tentunya tidak lepas daripada berkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan insya Allah ini merupakan undangan dari para wali yang kita hauli pada malam hari ini. Mudah-mudahan apa nang kita gawi, apa yang kita peringati pada malam hari ini menjadi sabab kita barataan salamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Pertama, kita memperingati akan haulnya Al-Imam Al-Habib Husain bin Abu Bakar Al-Aidrus Luar Batang. Al-Habib Husain bin Abu Bakar Al-Aidrus adalah keturunan baginda Nabi yang ke atasnya bersambung nasabnya sampai kepada Imamul Aidrus, Sayyidunal Imamul Habib Abdullah bin Abu Bakar Sakran Al-Aidrus, yang mana beliau-beliau ini ke atasnya orang-orang yang super hebat, yang disebut berawal dari cerita Hubabah Aisyah waktu lagi halus, ketika abah sidin Imam Umar Muhdhar khalwat, beliau berpesan kepada bini sidin, "Jangan sampai Aisyah ini main-main di hadapan kamar khalwatku. Karena siapa pun yang melihat apa yang terjadi saat Imam Umar Muhdhar khalwat, itu pasti kada tahan menyandang." Ternyata Aisyah ini lagi halus. Ngaran kakanak, batingkaung kah atau bakakat kah, baapa, tabuka lawang abahnya. Abahnya rahat di kamar khalwat, Aisyahnya kada tahan, sampai Aisyah itu kada sadarkan diri lagi. Entah meninggal dunia kah, napa kah tu lah. Tapi namanya orang wali, Aisyah ini sudah dikasyaf mulai lagi kakanak. Aisyah ini diucapi oleh Imam Muhdhar menjadi apa? Menjadi Zaujatul Kutub, Ummul Kutub, dan beliau utamanya Bintul Kutub. Sidin Bintul Kutub, Zaujatul Kutub, Ummul Kutub. Kada mungkin ja sidin Aisyah ni pacang mati mun balum jadi bini wali kutub, mun balum bisi anak wali kutub. Kada mungkin habis umur. Dan ternyata ajaib, Aisyah pun bangun lagi. Lalu kemudian hari Aisyah dikawinkanlah dengan seorang wali kutub, namanya Abdullah bin Abu Bakar Sakran Al-Aidrus. Berarti Zaujatul Kutub, bininya wali kutub. Dari perkawinan Abdullah Al-Aidrus dengan Hubabah Aisyah tadi, melahirkan anak kutub lagi, namanya Abu Bakar Al-Adni bin Abdullah Al-Aidrus. Jadilah Aisyah Ummul Kutub, umanya wali kutub. Itu hebatnya orang bahari leh. Jadi kalau kita runut dari Abu Bakar Al-Adni, sidin kutub, Abdullah Al-Idrus kutub, Abu Bakar Sakran kutub, ke atasnya Imam Segaf, Beb. Abdurrahman Segaf, kutub lagi. Jadi kutub bin kutub bin kutub bin kutub. Sampai ke kita, kutub-kutupan. Itu orang bahari leh. Kita ni dengar kisahnya wara, ah. Dengar kisah, manuntii makom sidin kawalah, mengejar kayapa derajat sidin di hadapan Allah, rasa mustahil pang. Tapi mudahan barakat kita mandangar kisah-kisah sidin, Allah mengumpulkan kita lawan sidin-sidin kaina di hari kiamat. Itu kisah orang bahari nang kaya itu. Dari keturunan Imamul Aidrus, kemudian Allah letakkan makomnya ada di luar batang Jakarta. Namanya Al-Habib Husain bin Abu Bakar Al-Aidrus. Ini hidup di zaman VOC, di zaman Belanda. Dan ini karomatnya sangat-sangat luar biasa. Dan Abah Guru Sakumpul rancak banar sidin maucapi, bahkan waktu sidin baziarah dengan Guru Bangil, ujar Guru Bangil, "Zaini, nyawa pasang niat mulai di rumah. Nyawa pasang niat mulai di rumah. Ziarah keluar batang niatnya apa? Pasang niat mulai di rumah." Kenapa? Karena luar batang ini makbul doa itu cepat. Jadi kalau saking cepatnya itu, bilanya niat kita mulai rumah, hanyar sampai pintu makomnya beliau, sudah diijabah oleh Allah. Makbul. Masya Allah, luar biasa banar. Dan karomat beliau banyak dicatat dalam manakib beliau. Seperti ada cerita dalam manakib beliau itu, beliau dibarii oleh Belanda duit golden, mungkin duitnya lah, duit amas, duit golden. Dibari oleh Belanda duit sakarung, sakarung duitnya. Banyak ngintu mun sakarung. Kikira berapa kilo timbangannya ngintu. Imbah dibari oleh Belanda duit tadi, Ditimbai oleh sidin ka laut. Karena di daerah situ kan pinggir laut. Ditimbai oleh sidin ka laut. Amuk ai kumpeni Belanda nih. Kanapa, Bib? Duit nang kubarii ditimbai pian ka laut. Kami mbarii pian. Napa maka ditimbai? Amuk ai kumpeni. Jadi jar sidin, jangan sarik pian. Jangan sarik, anu, kumpeni ai. Duit nang pian bari sakarung tadi ulun timbai ka laut, itu ulun kirim ka Hadramaut, ka wadah mama ulun. Mama sidin masih hidup saat itu di sana. Beuh, jar kumpeni, kada harapan. Mana-mana datangnya timbai ka laut sampai ka Yaman, aneh lalu. Kada percaya kumpeni, disuruhnya anak buahnya turunan. Turunan manyalami di mana bakas manimbai duit tadi. Mustahil kan duit bakarung nang sakarungan itu langsung artinya larut kakaitu aja. Pasti kan di bawah anu, tatandak, tamandak di bawah. Dasar tajunan berataan manyalami. Ya kaitunya buhan kapir tu dasar kaitu. Kada percaya mun kada membuktikan. Hakun aja habang mata banyalam. Disalami oleh bubuhannya, kadada dapat lagi duit tadi. Nah, jar sidin, dada lo kok. Kada percaya aku, jar kumpeni, mun dikirim ka Yaman, kada percaya. Ujar sidin, mun kada percaya, buktiakan, dasar dikirim kumpeni utusan tulak ka Yaman. Mencek, hakun ja ngaluarakan duit nah, asal membuktikan kebenaran ngini. Akhirnya napa? Tulak utusan tadi ke Yaman. Diberikan alamat oleh beliau, ini rumah ummi ulun di sini, di sini, di sini. Sampai utusan tadi bulik lagi ke Indonesia. Ngarannya kisah lih capat ai. Amunnya menjalani berapa hari kata, berapa bulan hanyar tabulik. Datang ke Indonesia bawa habar, bujur kumpeni ai. Tanggal saanu, hari anu, jam saanu, pas lawan sidin manimbai duit di laut tadi. Jadi duit ditimbai di laut Penjaringan situ sampai ka Hadramaut. Itu karomat sidin. Kita tes ha timbai ka Sungai Nagara. Ka mana sampainya duit kita? Ka Bulanak. Karena kita kada wali. Nah, itu kekaromatan Al-Habib Husain bin Abu Bakar Al-Aidrus. Masya Allah banar sidin tu. Ada di higa sidin tu makom Haji Abdul Qadir. Yalah, Haji Abdul Qadir tu kan di higa sidin makomnya. Itu seorang mualaf Cina. Mualaf Cina memeluk Islam, diganti namanya jadi Abdul Qadir. Itu murid setianya beliau. Masya Allah, mairingi sidin ke mana-mana. Pernah suatu kali waktu bejalanan dengan Haji Abdul Qadir itu, Habib Husain ini tatamu sinyo. Sinyo tu anak Belanda. Sinyo, anak Belanda, nang lagi halus. Sinyo itu dijapai sidin di kepala. "Eh, Haji Abdul Qadir, ingatakanlah, kakanak ngini kena ganal jadi gubernur Belanda." Itu diucapi sidin. Padahal kakanaknya lagi halus. Diucapi sidin kaya kaitu, ternyata bujur. Bebaya kakanak itu kemudian ganal, kakanak ini menjadi gubernur Hindia Belanda. Masya Allah lah, karomat beliau itu luar biasa. Nah, ketika kita mendengar ucapan daripada Abah Guru Sakumpul tadi, bahwa makom keramat Luar Batang ini termasuk tempat tawassul yang paling cepat mustajab doa. Maka ini kabar gembira gasan kita barataan. Kita apabila ada hajat atau apabila ada keperluan yang sangat-sangat luar biasa, ayolah kita masukkan dalam daftar tawassul kita Al-Habib Husain bin Abu Bakar Al-Idrus, sahib Luar Batang. Insya Allah hajat-hajat kita lekas diijabah oleh Allah. Yang kedua, malam hari ini kita pun mengingat akan haulnya Al-Habib Syekh bin Ahmad Bafaqih, Boto Putih. Habib Syekh bin Ahmad Bafaqih itu pernah diceritakan saat beliau baelang ka rumah muhibbinnya. Jarang-jarang Habib Syekh Bapakih ini baelang ka rumah muhibbin sidin. Yang bagus itu memang muhibbin mailangi, itu nang bagus, bukan sidin nang mailangi. Tapi entah kenapa hari itu Habib Syekh ini handak baelang ka rumah muhibbin. Muhibbin sidin nini saudagar kaya. Nang usahanya bila sakali tulak itu kapalnya turun ke tengah laut bisa dua bahkan lebih. Bisnis beliau perdagangannya melewati laut ke negara Singapura bejualannya. Saudagar kaya. Orangnya muhibbin dengan ahlul bait Nabi, cinta dengan keluarga Nabi. Sebelum beliau berlayar itu, Habib Syekh baelang. Ketika Habib Syekh masuk ke rumah urang sugih tadi, Habib Syekh Bapakih ini langsung mangilar ke tikar permadani nang paling harat di rumah muhibbin tadi. Ini ujian, ujian bagi muhibbin. Dikilar oleh Habib barang nang paling dicintai. Ujian nih pian. Sama pian malam ini diuji jua. Hujan sing darasan. Ya Allah, kasihan nang di luar. Kaya apa kah bibinian situ tadi lah? Asa kasihan pang nah. Ulun jakanya ulun kawa jadi tarup, baubah jadi tarup ai. Saking kasihannya kaya itu nah. Maraha ulun jadi tarup demi manaungi bubuhan pian. Oh malah kata-kata heh. Apa kada rabah bibinian kaya ini. Lalakian ni bibinian ai senjatanya dua nang paling ampuh. Makanya pian jadi bibini jangan mudah kena tipu dua senjata laki-laki. Satu, senjata laki-laki tu rayuannya. Dua, perhatiannya. Bila dua itu dilaksanakannya, jarang binian kada kalapak-kalapak. Jarang. Bah, bibinian tu mun diperhatiakan pian, bah, tahu maka tahu. Sudahlah makan, sudahlah mandi, sudahlah, sudahlah. Tu inya merasa diperhatikan. Inya bila merasa diperhatikan tu lalu rasa apakah kaya itu nah. Lalu rasa memiliki ja tu. Nah, asa handak ai nyamannya nang kaya inilah jadi laki ja, perhatian banar jar. Rahat bapacaran perhatian, dah jadi laki ampih ai. Dah, kembali ke kisah. Habib Syekh melihat ada dua tikar permadani yang harganya paling mahal di rumah saudagar kaya tadi. Ujar Habib Syekh tanpa basa-basi, "Ji, bolehlah ulun mintanya tikar permadani itu?" Kedua-duanya, jar sidin. Uma haji ini waktu disambat Habib kaya itu, ngaran paling larang. Bapikir sidin. Sampai sidin baucap, "Bib, pian bapadah haja handak apa-apa, tapi jangan tikar ngintu. Pian handak apa haja, Bib ai, ulun kabulakan, tapi jangan tikar itu nang pian pinta." "Kada," jar Habib Syekh, "aku handak tikar nang harat tu." Uma sidin nah bapikir, berkecamuk hati ni antara handak maunjuk lawan kada. Diunjuk tia sayangnya, kada diunjuk tia Habib nang minta. Saraba santuk sidin. Akhirnya apa? Namanya imannya kuat, akhirnya di dalam hatinya, "Ayu ai, Bib ai, ulun bariakan sebuting ja lawan pian." Karena tikar itu dua, diunjuk sidin sabuting lawan Habib Syekh Bapakih tadi. Ambil Habib, dasar bawa sidin bulik. Kada nang iincaan mintanya ngini. Bujuran, angkut sidin tikarnya bulik. Imbah Habib tadi bulik mambawa tikar permadani sebuting, Pak Haji tadi, anak buahnya berlayar menuju ke laut Singapura. Dua buah armada kapal. Sakali di tangah laut, kapalnya ini kena badai. Kedua-duanya kena badai. Noh, kapalnya terombang-ambing, bahkan pecah. Sebuting kapal nang kada kawa disalamatakan. Takor sidin, karena sebuting kapal kada kawa disalamatakan. Ternyata sebuting kapal selamat. Padahal itu sebutingnya kada kisah ai pian. Tapi sebuting kapal ini selamat. Anak buah kapal pun bingung, kenapa kapal satu ini bisa selamat? Sakali kapal ini bagamatan marapat ke pinggir. Ternyata tikar permadani tadi barikit di kapal. Kan aneh nih. Tikar permadaninya diangkut Habib ke rumah, tapi pas kena badai itu nang menutupi kapal pecah supaya kada masuk banyu. Sampai ke pinggir, diambili bosnya tadi, bosnya melihati. Ternyata kapal ini selamat ditambal pakai tikar permadani nang dibariakan lawan Habib Syekh Bapakih tadi. Langsung sidin manyasal, manangis. Andaikan kubariakan kaduanya, kapalku kada jadi pacah sabuting. Tapi sidin bariakan sabuting, paksa ai sabuting tinggalam. Manyasal di kemudian hari karena inya kada mengerti apa yang dimaksud dari gerak-gerik si wali tadi. Nah, ini nang ngalih pian. Bahasa isyarat dari wali ini nang ngalih kita manangguh. Munnya wali itu madahakan bujur-bujur nyaman kita. Ikam nah bariakan tikar permadani ikam, nyaman kapal ikam kena salamat bila nyubarang di laut. Tu nyaman kaitu. Ini kada dipadahi. Jakanya dipadahi, pacang terjadi badai. Nyata bariakan sidin kaduduanya tikar ngintu. Ini salang pacah kapal sabuting pas takur bandar. Itu karomat Habib Syekh bin Ahmad Bapakih Boto Putih. Masya Allah lah, luar biasa sidin tu. Intinya orang-orang wali itu banyak kelakuannya yang kadang-kadang tidak bisa dipaham oleh kita orang awam. Nah, makanya tugas kita ini, ma'asyiral muslimin, bila baparak urang wali, sangka baik itu dinomorsatukan. Sangka baik, apapun gawian wali, jangan diiktirad. Apalagi pian bahadapan lawan wali majzub, jangan sampai manyalahakan gawian sidin, babahaya. Kadang urang wali majzub batilanjang, manyalahi syariat. Mun urang tu diyakini jadi wali, tapi inya batilanjang, sangka baik ja kita. Apakah berkah sidin tu batilanjang tu? Apakah hikmahnya jadi sidin batilanjang? Sidin batilanjang ja lalu, tapi pahumaan urang baik barataan. Kita batilanjang, rusak banih urang. Itulah jadi orang wali itu luar biasa barokahnya kaya itu nah. Nah, ini Al Habib Syekh bin Ahmad Bafaqih. Kemudian pula malam hari ini kita mengingat akan haulnya Al Habib Saleh bin Muhsin Al Hamid, sahib Tanggul. Bib Saleh Tanggul. Habib Saleh Tanggul ini asli kelahiran Wadi Amad di Hadramaut. Beliau dididik oleh ayahnya dan guru-guru di sana, dan kemudian umur 21 tahun hijrah ke Indonesia. Awal beliau hijrah tidak langsung menetap di Tanggul, tapi berpindah-pindah. Nah, itu yang terakhir, di Tanggul itu terakhir. Beliau dulu sewaktu, apa namanya, hidup, punya pengajian, kitab yang dibaca beliau Nasaihud Diniyah. Tapi nasaihnya disampaikan beliau dengan bahasa Madura. Dan bahasa Madura itu waktu beliau masih hidup. Al Habib Saleh di Indonesia terkenal memiliki guru yang kemudian mengangkat nama beliau, Sayyiduna Al-Imam Al-Qutub, Qutbul Farad wa Jamilul Awsaf, Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf, sahib Gresik. Ini guru beliau yang sangat-sangat luar biasa, yang mempengaruhi kepribadian Habib Saleh Tanggul. Allah berikan tabiat yang sangat bagus kepada beliau. Apa di antara tabiat Habib Saleh itu? Beliau di antaranya sangat memuliakan kepada tamu-tamunya. Apabila tamu bailang itu makanannya nyaman-nyaman, bahkan tamu boleh merequest. Merequest, meminta, "Bib, sumbalihakan kambing, masak anu, anu, anu." Oh, masakakan sidin. Datang orang mana, orang Banjar misalnya bailang, "Cariakan, Bib ai, iwak anu, iwak anu," cariakan sidin. Itu masya Allah, beliau dasar bujur maamalkan, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu." Sidin maamalkan memuliakan lawan tamu. Itu tabiat Habib Saleh. Dan beliau senang menjamu tamu. Rumah kita apabila urang katuju bailang, itu pertanda rahmat Allah nyaman naik ke rumah. Mun urang kada katuju bailang itu bahaya pian. Ah, jar urang, ku kada wani bailang ke rumah sidin tu. Cilingi sidin tarus. Ngalih lah. Mun urang katuju bailang, datangnya tamu membawa rahmat, buliknya mahapusakan dosa. Ini untung. Untung banar. Ulun kagum dengan orang-orang sugih nang rumahnya jadi kanaikan habaib dan ulama. Kagum ulun. Di Kalteng itu, ulun kada menyambat kabupatennya. Di Kalteng itu ada bos sugih, baduit, pemurah. Amun bulan Maulid lawan bulan Rajab, hari-hari rumah sidin baganti-ganti habib lawan tuan guru nang naik di situ. Hari-hari naik itu difasilitasi sidin. Makanannya, apa nang dikahandaki, handak baurutnya, handak baobatnya, handak guringnya, kamarnya nyaman, kamar mandinya nyaman. Semuaan difasilitasi sidin, kena bulik diamploki sidin pulang. Itu masya Allah orangnya luar biasa pian. Kalau sidin sekali majlis wani 50 juta habis ada, Bapak. Sebulan sekali sidin bisi majlis 50 juta habis ada, Bapak. Kurihing ja, kena aja sidin datang inya pulang. Karena sidin percaya hadis Nabi, "Ma naqasa malun bis sadaqah bal yazdad bal yazdad." Percaya sidin. Kada bakurang harta karena sedekah, bahkan bertambah. Percaya banar sidin. Dan kenyataannya sidin memang luar biasa. Wani, wani hangit nang kaya itu nah. Nah, sidin tu kagum ulun lawan urang sugih nang kaya itu. Urang sugih nang pamalar, hah, manyasaki kampung wara. Menyumbang kada bisa, urang handak bahutang kada hakun mahutangi, lawan urang kampung racat tapalampang. Ah, ini manyasaki banua ini. Maka nang kaya ini rajin panjang umur. Nang pamurah lakas mati. Bujuran, bujuran. Lakas banar mati nang pamurah. Sudah nang pamalar panjang banar umur. Ujian banar gasan kita nang kaya inilah. Jakanya nang pamurah panjang-panjang umurnya nyaman, satumat langgar tuntung, satumat masigit tuntung, satumat pesantren tuntung. Ini nang pamalarnya nang panjang umur. Ini nang maulah rucaunya nih. Ya Allah. Habib Saleh ada lagi memiliki tabiat yang mungkin di banua kita asa kadada nang menuruti ini. Apa tabiat Habib Saleh? Bila sidin malihat lalakian bujang, pasti ditawari sidin, "Handakkah ikam kawin?" Kada hanya manawari, Habib Saleh mamodali. Bayar jujurannya sidin, salamatan pangantinannya sidin. Adakah di nagara nang kaya ini? Ada lah. Munnya ada, mana ulun umpat daftar. Je, kawinakan ulun isuk je. 15 juta jadi am. Bah, mun ada wadah kita wahini nang kaya Habib Saleh itu hibak antrian di rumah. Je, jar hari ini aku pulang je kawinakan. Sawat 10 juta aja seikung, 10 nang mendaftar 100 dah. Kan, ada lah ya. Nah, Habib Saleh kaya itu amalannya, manyamani urang. Iyalah. Kaya apa ganalnya pahala Habib Saleh berkat manyamani urang. Urang kawin tu nyaman kada? Nah, ya, dasar nyaman kawin tu, jaka tahu jua bedahulu pada abah aku kawin jar. Datang di mana saurang bedahulu pada abah. Saking nyamannya kawin, orang nyaman berkat siapa? Habib Saleh mamodali. Kaya apa pahala sidin tu? Nah, ini tabiat nang paling ngalih dituruti. Dan itu diamalkan sidin. Wih, luar biasa. Maka wajar Allah Ta'ala memberikan kemuliaan lawan sidin seperti doa-doa sidin diijabah secepat kilat. Apa yang disambat Habib Saleh jadi kenyataan. Contoh, saat Habib Saleh diilangi oleh Habib Hadi bin Abdullah Al-Haddar, sahib Banyuwangi. Habib Hadi bin Abdullah Al-Haddar ini sahabat akrab dengan Habib Saleh Tanggul. Baelang ka rumah Habib Saleh. Pas baelang, jar Habib Saleh, di rumah ana peraturannya ndak boleh keluar dari rumah ana kecuali makan dulu. Habib Hadi handak tulak ka acara nikahan. Jar Habib Hadi, "Bib Saleh, afwan ya, ana nggak makan di rumah ente." "Oh, ndak bisa, Bib. Sudah aturan saya dari dulu. Kalau masuk ke rumah ane, wajib makan." "Ndak," kata Habib Hadi, "saya ndak makan, nanti makannya di acara nikahan aja." "Ndak bisa, Bib. Ente harus makan." "Ndak bisa, saya harus pergi ke nikahan," jar Habib Hadi. "Gini aja, Bib, kalau ente ndak mau makan di rumah ana, nanti hujan lebat loh, Bib," jar Habib Saleh. Padahal harinya panas. Mustahil pian hujan labat ari nang sing nyarakan matahari kaya itu. Nanti hujan lebat lah, Bib. Ndak, jar Habib Hadi. Ndak mungkin, orang panas kok harinya. Pas Habib Hadi malangkah, turun ka palatar Habib Soleh. Rau, hujan sing labatan. Bah, jar Habib Hadi, ndak kawa dilawan orang nih. Ari panas nyambat hujan labat, dasar labat. Tapi ngarannya talawani urang wali, sama pada wali, balawan nang karamat. Habib Hadi maulur rida di bahu sidin, selendang. Diputar sidin selendang tadi. Set, diputar beberapa kali, taduh hujan, timbul matahari. Wah, Habib Soleh baucap apa? Eh, Habib Hadi, akhirnya ente keluarkan juga simpanan ente selama ini. Jadi Habib Hadi ini orangnya rancak menutupi karomat. Pas di wadah Habib Soleh, diulah sidin main-main. Habib Soleh mahutangi bedahulu, ngaran sidin handak tulak ka nikahan, paksa maulah matahari timbul. Orang wali bagaya karamat pian, dah kita bagaya sandal kawan dipatak. Ini tuh begayaannya Habib Saleh dengan Habib Hadi Al-Haddar tuh, masya Allah. Dua wali yang sangat luar biasa. Nah, yang kita syahid, kita garis bawahi, ijabahnya ucapan Habib Saleh itu nah. Nanti hujan lebat loh, Bib. Dasar labat. Han, secepat kilat kada? Secepat kilat. Di Banjar pernah jua terjadi seperti ini. Ulun ada dapat cerita dari Habib jua. Ulun bila bakisah itu insya Allah sumbernya insya Allah semuanya thiqah insya Allah. Nya ada nang kada percaya, takakana tu napakah di mana-mana kah sidin ni ja dapat kisah ja mangumin di YouTube tuh. Padahal ulun dipasani oleh guru, jar guru jangan mambacai kominan di YouTube lawan di TikTok atau di mana-mana, kena maminiki kapala ikam. Karena sabujur-bujurnya ikam pasti ada nang kada katuju. Sakaya apapun ikam pasti ada nang mahapak. Jangan baharap ikam dikatujui urang barataan. Ada nang katuju, ada nang kada. Dan ikam jar sidin jangan baca kominan. Cuma mbahanu ulun ni handak jua malihat. Pas ulun lihati, baya ulun bakisah. Bakisah, lalu ada di mana-mana kah sidin ni leh dapat kisah aja. Kena ujung-ujungnya klarifikasi. Ujar. Amun nang diklarifikasi itu, bauntung ai dasar ulun nang salah. Ulun salah mambawa kisah, ulun akui ulun salah, ulun berjiwa besar ja. Dasar ulun salah, ulun ngaku. Kada mau salah bangaku bujur, ngintu hungang. Mun salah ngaku salah tu baik haja ngarannya. Mun salah ngaku bujur, nah ini nang kada belampu. Nah, mau kisah-kisah nang ulun kisahakan tu thiqah, ada nang dapat dari lisan, ada jua nang dapat dari tulisan. Nah, itu nang kaya kisah malam ini nah, tu ada tulisannya. Ulun mangisahakan. Ada kita dapat dari tulisan habaib yang lain mangisahakan. Nah, kalau ini dari lisan, dari lisan seorang habib bermarga Ba'bud. Mengisahakan dulu di Banjar pernah terjadi. Ba'bud. Tapi Ba'bud Banjar, Bib. Bukan Ba'bud Lawang, bukan. Ba'bud Banjar. Sidin mengisahkan, dulu ada dua habib marganya sama pada Bahasyim. Satu namanya Habib Salim bin Mahrus Bahasyim, Mangkatip, makomnya di Mangkatip. Nang mangganti ngaran Abah Guru Danau tah. Bahari jadi mun handak alim sidin ganti ngaran Asmuni. Nah, itu tuh Habib Salim Mangkatip tah. Habib Salim Mangkatip. Makomnya di Mangkatip, Kalimantan Tengah. Kalau kabupatennya masuk Barito Selatan, Buntok, Kalimantan Tengah. Kubahnya pinggir sungai ya. Habib Salim Mangkatip, masyhurnya kaitu, Salim Mangkatip. Seikungnya Habib Abu Bakar Bahasyim. Habib Abu Bakar Bahasyim. Jadi hari itu Habib Abu Bakar ni menjamur banih. Panas arinya, menjamur banih. Habib Salim lalu. Jar Habib Salim, "Bib, Bib, putiki banih, hujan labat kena. Tumat lagi hujan." "Kada ah," jar Habib Abu Bakar. Sakalinya dasar muru ari, hujan. Tapi ajaibnya, jar Habib Abu Bakar Bahasyim, kada hujan. Dasar di saputaran banih sidin wara nang kada kana banyu. Nah, ini kan ada kemiripan ceritanya. Kalau Habib Saleh tadi, saikung mahujanakan, saikung langsung manaduhakan, lalu mamanasakan ari. Ini kada, hujannya bapalih. Hujan, tapi di banih sidin kada turun hujan. Nah, ajaib jua. Di Banjar pernah jua terjadi nang kaya ini. Tapi sama terjadinya kepada keluarga Bahasyim. Oh, itu rami lih kisah nang kaya ini nih. Rami bagi nang percaya. Nang kada percaya kada rami, ya mahayal ja kisah nang kaya itu. Sudah kisah wali didustaakan, sudah Superman lawan Syifa apa iyanya nuntun. Syifa sabidanya bisa tarabang, percaya aja, Syifa, Syifa, ja tarabang. Percaya aja, ulun jaka ada sabida Syifa tu urang bajual nukar. Nyaman caramah ka Paramaian ni, kada lapah mobil manyubarang. Nah, tarabang guduk, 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 sampai. Dada urang bajual tu Syifa aja, makai di antv. Percaya lawan Syifa, lawan wali kada percaya, hen. Ada aja nusia nang kaya itu. Kita nang percaya ni rami pian kisahnya. Nah, ini Habib Saleh. Jadi, ucapan Habib Saleh itu secepat kilat. Apa yang disambat sidin, langsung kabul. Masya Allah banar. Ulun pernah dapat cerita dari satu tuan guru yang menceritakan sebelum Presiden Soeharto itu jadi presiden, sudah dikasyaf oleh Habib Saleh. Dikasyaf. Jadi jar Habib Saleh Tanggul, "Nanti kamu jadi presiden Republik Indonesia." Kada percaya Soeharto. Di mana jalannya? Jenderal Ahmad Yani ada. Loh, mustahil Soeharto naik. Soeharto kan jauh di bawah, Kostrad. Di bawah sidin. Ini Jenderal Ahmad Yani masih ada, jenderal-jenderal yang lain masih banyak. Mustahil pang imbah Soekarno sidin jadi presiden, mustahil. Tapi Habib Saleh maucapi, "Kam jadi presiden kena." Bujur jua ai. Baya Soekarno lengser, Soeharto memegang kekuasaan. Maka lawas ha pulang sidin mingkuti, 32 tahun. Kada nang gagampangan, baanak ngintu bujang anak. 32 tahun ya. Nah, ini Habib Saleh Tanggul. Masya Allah banar lah doanya diijabah oleh Allah secepat kilat. Kemudian kita memperingati haul Al Habib Ahmad bin Ali bin Ahmad Bafaqih. Tempel nih, bener Bib. Bib Ahmad bin Ali Bafaqih Tempel. Bib Ahmad Tempel masyhurnya. Habib Ahmad Tempel ini termasuk orang yang memiliki hubungan emosional yang kuat dengan orang Banjar. Dulu beliau pernah ziarah ke Kalampayan, ditemani oleh Guru Saman Mulia, julaknya Guru Sekumpul. Pernah beliau berziarah ke Kalampayan sewaktu hidup beliau. Dan di, apa namanya, ada sebagian di antara murid Habib Ahmad Bafaqih itu dari tanah Banjar. Ada di sebagian. Beliau ini seorang wali yang mendapatkan kewalian karena hatinya sangat bersih. Hatinya luar biasa barasih dan beliau rancak dididik oleh Nabiullah Khadir alaihissalam. Nabi Khadir alaihissalam yang mendidiknya. Jadi mun ada orang alim tapi kada sekolah, kaina hulu nyalahakan. Sidin ni alim, bujuran alim, membaca apa-apa bujur ampun sidin. Ilmu nang apa-ngapa dibaca sidin bujur, tapi kada suah sekolah. Baguru di mana kada suah, jangan sangka jahat dulu. Kaluku Nabi Khadir nang malajari inya. Sampai wahini hidup kan Nabi Khadir. Dalam kitab Anwarul Muhammadiyah disebut oleh Al-Imam Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani, kata beliau, ada tiga nabi yang sampai saat ini masih hidup di muka bumi ini. Di muka bumi dua, di atas langit satu. Di atas langit Nabi Isa ibn Maryam, di muka bumi Nabi Ilyas dan Nabi Khadir. Dua ini di muka bumi. Nabi yang hidup setelah adanya syariat Nabi Muhammad, mereka beribadah mengikuti ajaran Nabi Muhammad. Itu hebatnya Nabi kita Muhammad. Umatnya Nabi Muhammad tidak hanya kalangan manusia, manusia biasa dan bangsa jin, tapi umatnya Nabi Muhammad ada kalangan manusia yang berpangkatkan nabi dan rasul. Itu hebatnya Nabi kita Muhammad. Nabi mana yang ada umatnya jadi nabi? Dada. Umatnya nabi mana nang ada umatnya jadi nabi? Dada, kecuali Nabi kita Muhammad. Nabi kita Muhammad bisi umat ada yang jadi nabi, Nabi Khadir, Nabi Ilyas. Ini umatnya Nabi Muhammad. Karena hidup mereka setelah adanya syariat Nabi Muhammad, maka mengikut kepada syariat Nabi Muhammad. Sampai saat ini Nabi Khadir hidup. Munnya pian hati barasih, bisa ai ditakdirakan batamuan lawan Nabi Khadir alaihissalam. Banyak ulama-ulama kita yang seperti itu. Ulun pernah mendengar Nabi Khidir itu jar kada mau naik ka rumah mun di rumah tu ada duit. Nah, berarti rumah pian nang handak dinaiki Nabi Khidir, jangan nyimpani duit di rumah. Sanggup lah pian hidup kada baduit? Jadi guru ai mun handak batamu Nabi Khidir di luar aja gin. Nah, Habib Soleh Tanggul tu pernah batamuan Nabi Khidir. Pertama kali datang mendarat di Jakarta. Itu diuji itu oleh Nabi Khidir. Nabi Khidir menyamar jadi pengemis, minta duit handak makan. Habib Soleh tu bisi duit cukup nukar nasi, baandak di kantong nang tidak terlihat oleh mata. "Pak, kasihan, Pak, minta uang, Pak, saya belum makan, Pak." "Maaf," jar Habib Soleh, "saya tidak ada uang lebih. Maaf." Habib Soleh kada handak maunjuki awalnya, karena duit ni cukup sidin nang makan sorangan. Tapi lalaki nang pengemis ini mengkasyaf, "Tu nah, di kantong sebelah situ ada duit seanu jumlahnya." Tahu. Habib Soleh pun curiga, "Ini orang kada orang sembarangan ini. Mun tahu ada duit di kantong jumlahnya saitu, kada sembarangan." Diparaki oleh Habib Soleh, diragap oleh Habib Soleh, dijapai tangannya, pas tangan kaya kapas. Tangan nih, apa, inilah ibu jari lah, guru lah. Cirinya Nabi Khidir tuh, kada batulang. Kada batulang, betok basalaman, tajapai, kada batulang. Langsung sidin, "Pian Khidir alaihissalam," langsung diragap, "Doakan ulun, ini, ini, ini." Mbah tuntung, ya sudah, bapisah. Oh, gitu, Habib Soleh badapat dengan Nabi Khidir alaihissalam. Makanya jangan sampai kita hidup ni katuju mahualani urang. Di toko, mun ada urang minta-minta, jangan disariki. Kalau kau Nabi Khidir nyamor, nyamon. Hen, betak dimamai. Tamamai Nabi. Hungul bangat ngini ja minta-minta, pagalangan kaya kayu bangkih ganalnya minta-minta ka sini. Bah, jar Nabi Khidir, "Kawa mamamai aku nih hadang ha." Heh, tamamai Nabi, hati-hati. Untung tamamai Nabi, besiah tamamai Izrail ya, Pak. Izrail nang nyamar ka toko ya, Pak. Aku nang mauji hulu jar Izrail. Bilanya bagus ja melayani aku, kena hulu aku cabut. Disariki bahaya. Nah, Habib Ahmad Tempel ini banyak karomat-karomat sidin. Banyak banar pang karomat sidin, tapi karomatnya ni asa ngalih ngisahakan pian. Asa ngalih, dan kelas-kelas ulun ini kada wani pang ngisahakan. Karena ulun ni rancak ditumpalak urang. Karena mungkin urang manumpalak ulun karena faktor usia. Karena urang maanggap ulun anum, lalu dianggap urang pandiran ulun ni belum saatnya menyampaikan itu. Tapi ulun cariakan karamat sidin nang lain, nah. Nang lain. Banyak pang karamat sidin tu. Banyak, intinya banyak. Kada kasambatan. Nang manyambat kada hapal. Di antara karomat sidin, bilanya orang maminta-minta macam-macam ka rumah sidin tuh. Nya rumah sidin tuh hari-hari tamu datang itu ini. Paling rancak dibari sidin wafak, wafak daripada khatamun nubuwah. Itu paling rancak dibari sidin. Jadi bilanya orang datang minta apa, dirajahkan sidin khatamun nubuwah. Tulisan khatamun nubuwah diunjuki sidin, apa haja niat nang datang dikabulakan oleh Allah. Awalnya sidin tuh hidup susah, miskin. Kamana-mana bagawi, kada orang menerima. Uyuh sidin mencari rajaki ini. Tapi berkat kesabarannya beliau munajat kepada Allah, malam hari itu Allah berikan hasil munajatnya dengan hadiah yang luar biasa. Apa hadiahnya? Ketika beliau munajat di dalam masjid, sampai kada keluar samalaman, bahkan sidin dikuncii lah oleh kaum, kada keluar samalaman sidin zaman itu. Munajat pas tengah malam, didatangi dua sosok bercahaya. Bediri sidin. Mbah di sosok bercahaya ni mendatangi sidin, sidin bediri, "Siapa pian?" Betakun, "Ana jadduk." "Aku kai ikam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam." "Siapa nang di samping pian?" Betakun lawan Rasulullah nih, "Ini Nabi Khadir alaihissalam. Ini yang kutugaskan," kata Nabi, "untuk melajari ikam ilmu macam-macam." Nah, mulai malam itu tuh sidin keluar imbah sembahyang subuh. Subuh sidin duduk di rumah aja, bejurut urang datangan ka rumah. Datang meminta macam-macam, mbah tu mahadiahi sidin macam-macam, itu dan ini. Walhasil, hidupnya kemudian membawa keberkahan di tengah-tengah masyarakat. Pernah kita mendapat cerita dari seorang tuan guru. tuan guru yang sangat masyhur, murid sidin masya Allah puluhan ribu. Beliau pernah menceritakan kepada kita bagaimana karomat Habib Ahmad Tempel saat batamuan dengan Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad Bilfigih Malang. Habib Abdul Qadir kan ahli hadis, orangnya mamnu' tadkhin, anti rokok, Bib. Anti rokok. Habib Ahmad Tempel, rokok sambung puting. Dua Habib yang berbeda betamu. Ayo, kaya apa nih nang terjadi, pian? Pas betamuan, jar Habib Abdullah, "Mamnu', mamnu', Bib. Matiakan rokoknya." Mati Habib Ahmad ai. "Bib Abdullah, nanti kalau saya matikan rokok, ente mau nggak angin ribut?" "Enggak lah, Habib, enggak mungkin rokok dimatikan angin ribut." Pas imbah Habib Ahmad Tempel mamatii rokok, ribut angin. Nah, kaya angin puting kapak. Puting beliung, puting kapak nih, puting tajak. Angin ribut. Pas sudah angin ribut, ya sudah, tidak mamnu'. Hidupi bahasa rokoknya. Mbah dihidupi, angin langsung ampih. Wah, ini dua Habib yang berbeda batamuan lah. Jadi kita bila melihat Habib berokok, berenai ja. Berenai ja. Jadi bila melihat sidin berokok, kalau ku sidin manggalahakan angin ribut pacang datang. Nah, itu sangka baik aja kaya itu nah. Nah, ini karomat wali, Bang lah, karomat wali. Ini kada kawa dimamainakan kita. Timbul kena pian di gardu kaya itu wan kawan. "Aku matii hulu rokok lah," jar. "Eh, jangan," jar saikung, "kalau ribut angin nih begayaan." Mana awak aja di gardu, salawar handap ha pulang. Sembahyang kada, mana mau nang kaya itu. Ini urang wali nang kaya ini, urang saleh sama pada wali. Nah, rami banar nih. Ini Habib Ahmad Tempel, masya Allah. Padahal haul sidin ini sebenarnya beliau tuh wafat bulan Sya'ban. Tapi haul akbarnya diperingati bulan Syawal. Memang diperingati, han hanyar aja tadi, hanyar aja. Anu haul sidin kan di Tempel sana. Nah, kemudian kita mengingat, ini bila kada habis kada ampihan lah. Ini tiga lagi. Nanti hanyar ampat, tujuh lah ini nang dihauli, kada gagampangan. Hanyar ampat, tiga lagi nah. Pokoknya bila kada habis tujuh kada ampihan. Ini hujan taduh jua dah. Kemudian kita mengingat akan haul Al-Imam Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah bin Abu Bakar Al-Banjari, Datuk Kalampayan. Ini sosok ulama yang pengaruhnya luar biasa, khususnya di bumi Kalimantan, bahkan Nusantara. Masya Allah pengaruh Datu Kalampayan. Beliau berdakwah dengan ucapan, dengan perbuatan, juga dengan tulisan. Dakwah Datu tu lengkap. Datu Kalampayan dakwah dengan ucapan, memang beliau maajar dengan lisannya. Beliau maajar, bahkan rancak terlihat bila beliau maajar ke Banjarmasin, dari dalam pagar itu tarabang. Tarabang, supaya cepat sampai ke Banjarmasin, mulai rumah sidin di dalam pagar, tarabang ke Banjarmasin. Nah, nyaman kaya Datu tu. Jakanya kita pang kaya itu. Biar tulak ka Paramaian ni jam 9 dah papa. Jar Habib Harun, "Di mana ada guru?" Kaya itu. Wah, nyaman. Setumat GBP sampai, syut, tarabang, sampai am. Tapi kada kawa nang kaya ini nih. Abu Nawas ja kada kawa tarabang. Handaklah raja ja melihat ulun anu handak tarabang. Ai jar raja lakasi tarabang. Diri Abu Nawas di atas. Badiri haja. Kada tarabang-tarabang. Mana jar raja kada tarabang-tarabang? Ujarku handak tarabang. Kadada aku padah tarabang. Raja kada paham. Handak. Abu Nawas ngarannya. Handaklah jar Abu Nawas melihat orang kampung picak sakampungan. Kadada jar raja. Di disa mana ada daerah pemerintahanku ni kampung nang picak barataan? Ada jar Abu Nawas. Tabang sidin palapah kurma, tarik sidin sapanjang timbuk. Kamana Abu Nawas? Apa nang dibawa? Nah, picak di sini saikung. Tahu pada palapah kurma batakun. Tarik sidin sapanjang kampung, nangapa nang ditarik? Nah, picak pulang. Sampai sakampungan picak baradaan. Manang di ikam raja anu Abu Nawas ai jar raja. Tahu di mana dapat kisah tu, udah tahu tu. Pian bila marujuk kitabnya ulun gin tahu. Ulun dapat ijazah kitab tu dari arwah Angah. Angah bahari mengisahkan bila antara magrib wan isya supaya kakanakan kada bulik di langgar, bakisahan Abu Nawas. Sampai hari ini ulun ingat, Angah tu bakisah ulun kelas 3 lawan kelas 4 SD. Supaya kami kada bulikan di langgar, kisah Abu Nawas, isya are. Ya, politik orang tuha, pintar kada orang tuha ta? Supaya langgar beisi isyanya. Mun pangajian, kakanak kada mau. Suruh mangaji sakali saminggu tu oke ja mau, atau ceramah sakali saminggu oke. Mun saban malam kada mau. Bakisahan, hakun aja nunggui. Wah, kai bakisah, anu, Angah lawan Busu raja nang bakisah tu, arwah berataan matian dah. Kadada nang hidupnya lagi. Cuma kaya itu politik orang tuha. Nah, ini membuktikan orang tuha tu tapintar pada nang anum. Bagus tuh ai, ja makan karak, kuat lintuhut. Politik orang tuha. Amun kada kaya itu, kada habis karak. Nang tuha bagigi dada lagi, dah kawa gugut karak. Kakanakan gancang-gancang, wah, hakun ja mancacap ka upur, wah, habis karak sakawahan. Ha, politik orang tuha supaya kada tabzir, kada membuang-buang. Pintar orang tuha kalau dibungulani. Orang tuha banyak makan uyah. Allah. Tu Angah bahari ngisahakan. Ada pang lagi nang paling aneh kisahnya pian. Tapi satangah lanji pang. Mau ulun asa kulir pang balalanji nah. Sadang kaya ini gin padahakan buhannya guru lanji. Ada bujur jua pang, anu, Abu Nawas, nah, takisah jua ini judulnya nah. Ujar kada handak takisah jua. Kisahakan kada kah? Ha, kisahakan kada kah? Kisahakan kada? Saparuannya jawab. Kada jua pang nang talalu lanji kada, sasadangnya haja lanjinya ngintu. Ujar buhannya, ini kisah haja pang lah. Kada tahu ulun bujur kadanya, pokoknya pian jangan manumpalak ulun. Kena, bah, ini mangaradau, dasar mangaradau kisahnya. Cuma ini kisah lulucuan supaya membangkitkan semangat haja ngintu, supaya nang guring jangan guring lagi. Ujar buhannya, Abu Nawas jar, ikam wanilah manjapai susu bini raja. Pian lamunnya tajapai, jangan bini raja, bini urang aja tampar urang. Apalagi bini raja. Wani aku, jar Abu Nawas. Pas malam, anak raja manangis satangah mati. Nah, jar Abu Nawas. Kanapa permaisuri maka anaknya manangis? Tahu am nih kada mau manyusu nah. Bah, Abu Nawas langsung aja baparak. Kam bila kada nyusu, ku ambil susu umumu, ku ambil susu umumu. Buhannya maintipakan di lungkang, bungul banar jar Abu Nawas nih. Dapatnya tarus bungul di kita. Kan manang sidin. Pas anak raja manangis, kesempatan. Kisah aja pang lah, jangan nyalahkan ulun sakali lagi, jangan nah. Itu kisah aja pang. Ulun kada tahu di mana sumbernya itu, kada tahu jua. Cuma Angah bahari ngisahkan. Itu sanadnya Angah, ngaran sidin Talib. Angah tuh, itu sanadnya mati dah urangnya. Ulun ngisahkan banar ai. Daripada aja ngintu. Dah, kembali ke kisah datu dulu nah. Ini tiga lagi lah kisahnya lah. Belum lagi, ada ku ampih belum. Jadi Datu Kalampayan dakwahnya dengan lisan, maajar memang. Perbuatan dakwah jua sidin. Apa kaya perbuatan sidin tu jadi dakwah? Sidin tu memberikan contoh lawan kita, jadi guru kada hanya memikirkan akhiratnya umat, tapi juga memikirkan dunianya umat. Itu buktinya Datu maulahakan Sungai Tuan untuk irigasi pertanian. Ini namanya beliau memikirkan dunianya umat. Kada hanya memikirkan supaya umat tu paham ilmu fikih, tauhid, tasawuf, tapi Datu memikirkan kaya apa caranya masyarakat nyaman cari duit. Nah, itu tuh ulama yang memikirkan dunia akhirat. Nah, makanya bagus banar tuan guru tuh, ulun aja dipasani guru nah. Ikam jar sidin bila tuntung bacaramah, handak nutup caramah, ingatakan doa dunia akhirat dibuat gasan jamaah. Makanya mungkin pian hafal doa ulun rajin. Diampuni dosa, panjang umur, sihat afiat, rajaki nang halal kada lapah mancarinya, nang tahutang lakas lunas, nang balum kawin lakas kawin. Itu tuh. Itu rumusnya dunia tabuat berataan lah. Nah, karena umat nini lamun dunianya nyanyok, ngalih inya handak nuntut ilmu. Aku jurang kada kawa handak nuntut ilmu, bos mahadang. Ngalih lah. Makanya dunianya ini kita doakan, nah mana nah rajin istiqomah hadir majelis, nah rajin mendengarkan ceramah-ceramah, didoakan terus supaya rajakinya nang halal tu nyaman, inya kada lapah mencari. Rajaki halal kada lapah mencari. Nah, itu nang kita cari itu. Jadi umat ni bilanya beduit nyaman. Apalagi nya sugih, panuntut ilmu, nyamannya bebawaan. Nah, siapa handak umpat kami, mobil gratis. Siapa handak umpat bis itu berataan muat 30 gratis, bebuat haja situ. Nyaman kaya itu pian. Asal inya beduit, mun kada beduit bah nyanyok. Yuk kita ke majelis yuk, jauh berapa liter minyak, nukar gula aja tehutang. Nah, bemambainya. Maka bagus didoakan supaya anak murid kita tu beduitan, kaya itu nah, panduitan, didoakan. Nah, macam datu memikirkan seperti itu. Itu dakwah dengan perbuatan. Dakwah dengan tulisan, datu meninggalkan karya tulis yang luar biasa. Ada kitab Sabilal Muhtadin, urusan fikih, ibadah, di sana macam-macam dibahas sidin. Ada kitab nikah nang dibahas sidin spesial pernikahan, ada kitab tauhid, ada kitab tasawuf, dan lain-lain sebagainya ditulis oleh Datuk Kalampayan. Masya Allah, jasanya luar biasa. Sampai Datuk Kalampayan Allah berikan karunia yang luar biasa, bisi anak cucu keturunan yang tersebar ada di mana-mana. Dan rata-rata anak cucu datu jadi orang alim, jadi orang zuhud. Rata-rata itu pian tersebar di mana-mana. Masya Allah, lagi datu hidup haja. Lagi datu hidup, umur sidin sampai 105, datu beisi anak 30, beisi dari 30 anak itu menantu entah berapa, menghasilkan cucu sampai ke buyut, betamuan lawan datu 114 ikung. Itu datunya masih hidup. Datu masih hidup, cucu sampai buyut 114, termasuk di antara buyut nang batamuan dengan datu, Datu Taniran Kandangan. Itu batamuan dengan Datu Kalampayan. Dan Datu Taniran salah satu paguruan Datu Surgi Tuan. Bujur kada? Misalnya baca salah, bujurakan nah. Bujur kada? Datu Surgi Tuan itu murid oleh Datu Taniran. Nah, Masya Allah, luar biasa. Jadi orang wali baguru daripada wali jua. Ilmu si wali menjangkit lawan murid jadi wali pulang. Nah, itu tuh yang kita kehendaki itu, Masya Allah, mun bisi guru wali disayangi. Jangan bisi guru wali dietirat tarus. Malah lain ja gawian sidin. Nah, inya memang bisa guru tuh mencoba wan anak murid. Bisa jua mengetahui keputihan hati anak murid, bisa. Anak murid tuh bila hatinya kada putih, inya bejauh pada gurunya. Bila anak murid tuh hati putih, tatap ja, kaya apakah gurunya, tatap inya tahaninya. Bahasil inya. Ada murid nang maukur pakai syariat dohir ni aja, bilanya gurunya pina malalain bisa bejauh tuh. Contoh ni lah, contoh. Orang paling anti lawan poligami. Gurunya handak tahu anak murid ni setia kah kada kah. Tak sidin babini. Terang-terangan, aku kawin sidin. Kawin, betatai ha pulang. Bini keberapa guru? Dua, jar sidin. Inya bini kedua nih haja nang lapah naikakan. Inya bila ketiga nyaman ja. Inya rumusnya kaya ini nah. Ayolah. Nah, rumusnya kaya itu. Antara ibu jari lawan jari telunjuk tuh jauh kada? Jauh kada? Nah, menjangkau handak babini dua tuh lapah. Tapi bila sudah tababini dua, parak kada? Nyaman, sikit ja maluncat. Tiga am. Apalagi nang keempat. Nih, kadang-kadang jari manis ni tarandah pada jari tengah. Nyaman banar bila sudah tiga, ampat gampang. Dua ni nah lapah berjuang. Masih dalam penjajahan. Kampung situ orang ni anti poligami. Bila mau berpoligami, padahan orang kada baik. Gurunya handak mentes anak murid. Murid ni putih kada hati, barasih kada hati. Tak kawin sidin. Jamaah sidin asalnya 100. Bah sidin kawin 50 ampihan. Berarti nah 50 tu abal-abal cintanya. Inya kada memandang gurunya ni kada salah sebujurnya. Tapi karena itu masyarakat kada katuju, akhirnya inya taumpat suasana, membenci pula kepada gurunya. Nang 50 batahan, berarti ketahuan itu murid nah hati barasih. Kawa pian picik behimat ta. Kawa pian didik behimat karena inya barasih. Nah, nang mana nang alang-alang tadi bejauh. Kaya itu biasa guru tu bisi politik nang kaya itu. Bisa mentes. Sama jamaah gin bisa jua mentes tuan guru. Bisa. Sampai bulik kada disangui amplop. Bisa jamaah mentes. Ikhlas kada tuan guru nih? Ikhlas kada? Da ingat ai, tapi beistilah. Beistilah handak mauji tuan guru nih ikhlas kah kada kah. Maka sidin maajar, bujuran rutin maajar. Nah, jar buhannya, ingatakan nah, datang kah sidin kada kah. Mun sakali itu kikira dites, kada apa-apa. Tapi mun dua tiga kali, katahuan pang. Coba pian tes sampai tiga kali berturut-turut. Tes kaya itu. Misal, ni misal aja pang. Nah, ikhlas kada? Munnya kada ikhlas, ya am toh. Habis am, tamandak pian. Ma kana lillahi yatim wa ma kana li ghairillahi yanhadim. Apabila karena Allah, tarus, bila kada karena Allah, rakai. Nah, itu makanya kita disuruh ikhlas. Jadi datu masya Allah banar, bisi cucu sing banyakan ada di mana-mana, rata-rata alim, rata-rata zuhud. Kemudian kita mengingat akan haul Syekh Muhammad Tahir bin Syihabuddin, Datu Surgituan yang biasa kita ziarahi di seberang. Kita biasa berziarah di sana dan ulun rajin pun apabila berziarah ke Nagara, ini termasuk agenda wajib nang kita elangi. Jadi mun ke Nagara ni bebis biasanya satumat turunan, tumat turunan, parak-parak andakannya. Kada jauh lalu. Parak banar. Rajin mun ulun tu membawa anak buah sampai ke Habirau tu. Sampai ke wadah ayah Muallim Syamsuni. Biasa sampai situ, hanyar kami mutar ka Kandangan. Ziarah ka Datu Taniran, kena terus ka Wali Katung, beputar kaya itu tuh. Kami rajin beputar. Malam-malam bisa ziarahan. Kami pernah bipai ziarah malam di wadah kai pian. Itu pas kami manamatkan Maulid Habsyi. Jadi, ulun pernah maamalkan Maulid Habsyi 40 hari. Pernah maamalkan Maulid Habsyi, rawinya kadada diliung sedikit pun. Jadi ujar guru, amalakan Maulid Habsyi sampai 40 hari berturut-turut, jangan talingkau, insya Allah ikam dapat keberkahan nang kada dikira-kira. Itu rasanya tahun berapa yo lah? Ulun masih pakai mobil Yaris itu. Pakai mobil Yaris. Dan pian kada kenal dengan ulun di sini. Yang kenal paling sampai Pasungkan, sampai Paharangan kenal dengan ulun, sisanya kada kenal. Kadada yang mengenal ulun di sini. Ulun ziarah pas batamat 40 hari, itu manamatakannya di kubah Habib Ibrahim Al-Habsyi. Ulun bawa anak buah ulun, sumalam kami dua buah mobil, batamatnya di situ, baca Maulid Habsyinya. Itu rasanya mun kada salah, apa awal 2021, apa akhir 2020. Kurang ingat ulun. Itu, ulun masih pakai Yaris. Nah, itu manamatakan Maulid Habsyi, maambil berkat karena Habib Ibrahim murid oleh Al-Habib Ali Sahibul Maulid. Jadi dalam 40 hari itu dua tempat ulun pilihkan baca Maulid Habsyinya harus di dua murid Habib Ali. Alhamdulillah di Martapura ada Al-Habib Zain Al-Habsyi. Jadi sakali membaca maulid di situ, terakhir pas batamatnya baca maulid di kubah Habib Ibrahim. Pian kalau hendak mencoba mengamalkan, silahkan. Silahkan, tapi 40 hari jangan pagat lah. Jangan, godaannya barat, ulun aja garing. Garing, pas itu hari keberapa ulun garing. Baca Maulid Habsyi takuni anak buah ulun, barabah ulun baca. Anak buah ulun baduduk, badua batiga mandangari ulun, barabah nah, dipingkutiakan kitab Maulid Habsyi itu. Ulun baca, saking kada bulih taliungnya. Ih, ngeri pian ujiannya. Ulun kada kawa bangun ngitu. Tahu pian maamalakan tu diuji kah kada kah? Handak tahu tes ai. 40 hari lah, 40 hari catat tanggalnya baik-baik. Insya Allah aja. Ulun guru jua mamadahi, hadangi haja sidin, ada tu dikajuti Tuhan ikam. Tapi sabar, 40 hari, 40 hari sabar. Ih, liwar ujiannya pian, kada kuat iman ngintu. Hanyar 10 hari, asa lapah dah aku aja. Maka rawinya ada bulih diliung. Full sabarataan dibaca. Basyair lah guru aja, tasarah pian ai. Nak nyair-nyair, nak kada-kada. Apa syair yang direkom, mun kawa, mun basyair, syair ampun Habib Ali ja, jangan ampun nang lain. Apa nang ampun Habib Ali, itu nah dibaca syairnya, itu ja, jangan dicampur-campur, supaya murni ampun sidin barataan selama 40 hari itu. Ha, nintu. Terakhir, nah terakhir dah. Ulun uyuh jua dah. Jam 11 ari nah, di Saudi hanyar jam 6. Bujuran nah, jam ulun ni tiga buting. Jam Saudi ada, jam kita ada. Jadi kawa maitihi di Arab jam berapa. Yang terakhir kita mengingat akan haul Asy-Syaikh Muhammad Kasyful Anwar bin Haji Ismail Al-Banjari. Haji Ismailnya dimakamkan di Ma'la. Datu Kasyful dimakamkan di Kampung Malayu, Martapura. Alhamdulillah, tongkat estafet dakwah Datu Kasyful ditarusakan oleh cucu sidin yang sekarang terkenal, Kiai Haji Munawwar bin Ahmad Ghazali Al-Banjari. Nah, beliau meneruskan perjuangan datuknya, Datu Kasyful, ulama nang sugih, lagi wara, dan beliau orang yang memperbaharui pendidikan Islam, dunia Islam di Kalimantan Selatan, khususnya Pondok Pesantren Darussalam Martapura. Masya Allah, kasugihan Datu Kasyful dari usaha sidin, sidin nang manggajih guru-guru di sana. Sugih, usaha sidin bejualan perhiasan, tapi kada sidin yang jualakan di Jakarta. Sidin bedakwah di sini. Masya Allah, kaya itu tuh. Kita menjadi tuan guru bisi usaha tuh nyaman pian. Nyaman menjadi tuan guru bisi usaha tuh nyaman banar. Mun kita kada bisi usaha ngalih, nyaman bisi usaha tuh kita. Sugih Datu Kasyful. Beliau selama hidupnya tidak mau menerima zakat. Kada mau sidin. Tapi sidin nang menjakat. Kaya itu tah. Ibarat handak narima kalau bulih-bulih aja lah. Ibarat handak narima tuh. Ada haja tuh takaitnya. Tapi sidin kada mau. Wara. Bujur-bujur wara. Kita pun kaya itu jua, ma'asyiral muslimin, bilanya dibari urang zakat karena kita memang berhak, jangan bacita-cita handak narima zakat tarus. Ulun bahari rancak ai diunjuki urang jakat. Jakat guru ai jar. Eh, makasih banyak, jazakallah khair, ditarimaakan, didoakan, ajarakallah fima a'tait, dan seterusnya. Tapi ulun berdoa, ya Allah, jangan pang saumuran ulun narima jakat. Ulun berdoa kaya itu. Ulun, ya Allah ai, handak bajakat. Alhamdulillah, barakat baniat jadi kabul. Nah, ulun kada sombong kada lah. 1 Ramadan tadi ulun bajakat. Karena haulnya di 1 Ramadan ulun jakati, kaluarakan harta ulun. Alhamdulillah, kawa bajakat 10 juta. Tapi di Kalua haja pang. Kada sampai ka Nagara. Apa jua ka Nagara banyak nang sugih. Urang Kalua bajakat nang marasainya urang Kalua jua. Ya lo, jangan kaluar daerah dulu. Kecuali ada yang lebih penting, kaya itu nah, seperti keluarga kita badiam di mana, ayu ai. Kadada ha, habisakan di Kalua ai bagi. Nah, itu alhamdulillah kaya itu nah. Baniat dalam hati, ya Allah, ulun kada handak seumuran nerima jakat. Ulun handak bajakat. Nah, Tuhan paham ai. Mun handak bajakat tu berarti diulah Tuhan jadi urang nang cukup, sugih, kaya itu. Mun kada cukup, mana kawa jakat. Apa nang dijakati? Saurang ai mananai baumuran lah. Nah, jangan, kita nang memberi, al yadul ulya khairum minal yadis sufla. Tangan nang di atas lebih baik daripada tangan nang di bawah. Sakalinya inya menerima ke atas. Baya urang mambarii, ambil ja mulai atas, tangan di atas lebih baik dari di bawah. Bungul lalu. Itu kada paham di hadis ngarannya. Urang bahasanya nang memberi lebih baik daripada nang menerima. Tapi nang apa, nang memberi jangan sombong. Kalau kadada nang menerima, mana mau jadi kebaikan. Ya lah, aku dah hakun di seikung nerima, aku dah hakun. Kaya apa handak jadi baik? Antara si pemberi dan si penerima ini namanya syarikani fil khair, bersyarikat di dalam kebaikan. Sama al muallim wal muta'allim syarikani fil khair. Nang maajar lawan nang belajar dua-duanya sama pada baik. Nah, ini Datu Kasyful Anwar, masya Allah, orangnya lah luar biasa sidin. Alhamdulillah, dari tujuh wali-wali yang kita ceritakan ini bisa diambil kesimpulan barataan bahwa menempuh perjalanan kewalian itu tidaklah mudah. Memang pintu kewalian dibuka 24 jam, namun yang berhasil cuma sedikit. Tapi kalau kita bujur-bujur, kawa haja sampai, man jadda wajada, bila bujur-bujur, kawa haja dapat. Nah, tapi ini berat perjalanannya. Nah, dari tujuh perjalanan wali tadi nang kita dangari, mudahan pian kawa maambil intisarinya menurut pikiran atau pemahaman pian masing-masing. Nah, kiranya ada nang kada paham, takunakan lawan nang paham. Mun manakuni wan ulun kajauhan, banyak aja Guru Salman ada aja di sini. Takuni wan Guru Salman, apa nang dimaksud Guru Yanur tadi tu? Takuni Guru Salman. Mun kira-kira kada paham, kaya itu nah. Nah, apabila ada nang pian ambil misalnya, oh ajaib lah kisah nang ini, ingatakan, oh wali nang ini luar biasa, oh sidin uyuh jua berjuang, wajar diberi Tuhan nang kaya ini. Nah, alhasil itulah perjalanan hidup orang wali. Mudah-mudahan barakat kita mandangari kisah wali nang batujuh ini tadi. Mudah-mudahan Allah Ta'ala maampuni barataan dosa-dosa kita, memanjangkan umur kita dalam ketaatan, dalam sehat walafiat, luas rezeki nang halal, kada lapah mancarinya, nang hadir barataan qabul hajat, hajat dunia, hajat akhirat, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang balum kawin lakas kawin, nang balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian, solehin, solehat. Kita barataan hidup beberkat, selamat, sukses, bahagia dunia sampai akhirat. Hidup kita beriman, meninggal membawa iman, serta kita barataan dikumpulkan bersama Nabi dan kekasih-kekasihnya di dalam surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta ridho, minta halal, minta maaf apabila dalam penyampaian ada kesalahan dan khilaf. Demikian, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.